Azul fell-awen ay aytma yessetma, anda ma tellim akken ma tellim, ansuf yes-wen ɣer la chaîne Issin TV. Tayi d la vidéo tis 219 deg ssensla n Rwu Taḍsa. Ssensla n taḍsa d tnecreḥt, tukksa lxiq, tukksa ful. Tikkelt-ayi daɣen am tikwal iɛeddan, nextar-aɣ-awen-d, ḥewceɣ-awen-d kra n tseḍsayin lɛali, ssarameɣ ad tesɛeddim did-neɣ tiswiɛin yelhan. Ur tettut ara kan ad ɣ-tefkem afud s les j'aime, s les commentaires, s upartaji, s merci akked l'abonnement d uttekki i widak i d-innernan d imaynuten. Ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-awen, ayaw srid ɣer taḍsa n ccraḥa. Nek ttɛawaden-d akka f Ǧeḥḥa yiwet n tikkelt, iɛedda-d d amsebrid f yiwet n tmurt. Iṭall kan akka, iẓra-d yiwen wergaz, yuɣ-d lmakla, imečči, iruḥ akka ɣer yiwet n ccuka, iqqim din iman-is, issers-itt-id ger iḍarren-is ad ičč. Iɛqel-it imir Ǧeḥḥa belli ula d netta d aɣrib f tmurt-nni, laxaṭer lukan n dinna ilaq iruḥ ad d-ičč deg uxxam-is. Ihi deg teswiɛt-nni Ǧeḥḥa yufa-t-id lḥal yelluẓ, iruḥ isellem fell-as, iqqim-d zdat-s, iṭmeɛ ad t-iɛreḍ ad ičč did-s. Lameɛna argaz-nni yerra-d fell-as sslam kan, ur ixuṭer akk zzay-s, itthencir kan deg lmakla-nni, ittxeẓẓir-it-id ddaw tiṭ ur s-d-inna awal. Ma d Ǧeḥḥa, irwa taɛessast ad t-iɛreḍ ur t-iɛriḍ ara. Argaz-nni mi d-iẓra Ǧeḥḥa yegguma ad ikker ssin, iɛedda isteqsa-t-id. Inna-as: "D anwa d kečči, d menhu-k, wanisa-k?" Irra-yas-d Ǧeḥḥa. Inna-yas: "Ad nekk d mmi-s n tmurt-ik, ur teɛqileḍ ara, ur tecfiḍ ara fell-i?" Netta ladɣa ur illi n tmurt-is ur t-issin, ibɣa kan ad t-inṭeṭ ad s-d-ifk ad ičč. Inna-yas: "Tessneḍ taddart-iw s tidet?" Ǧeḥḥa ireggel-as i lehdur, isseɛraq-as. Inna-yas: "Ax, ah, ma ur tecfiḍ ara fell-i?" Iɛawed isteqsa-t-id urgaz-nni. Inna-yas: "Tessneḍ Muḥend Akli-inu, mmi?" Inna-yas Ǧeḥḥa: "Miḥeq ssneɣ-t. Llah ibarek, qrib d argaz, kul ass f tewwurt i wi d-ittɛedday mi ara inehher taqeṭɛit-is lmal ad ikes." Iɛawed isteqsa-t-id urgaz-nni. Inna-yas: "Ttxil-k ihi ma ur yi-d-tenniḍ lexbar n tmeṭṭut-iw akked mmi. Bxir akk ay ttilin?" Inna-yas Ǧeḥḥa: "Ih," inna-yas, "ahnan deg lxir tixyarin, a sswal fell-ak." Ad s-d-ittmeslay kan, allen-is ttarrant ɣer lmakla-nni. Win imir isteqsay kan, Ǧeḥḥa yettarra-yas-d, iɛuss, iɛuss ad t-iɛreḍ ɣer lmakla, awah, ur s-d-issukkar ula d llewam. Ǧeḥḥa yezɛef fell-as imir. Imi t-iẓra akken yumen-it kan, iɛedda inna-yas: "Wellah almi sbeddeɣ-as ihi lqut-a i yedmaren." Isteɛmel am akken ad ikker ssin ad iruḥ, inna-yas: "Aḥeqqa suref-iyi kan, ttuɣ ur k-d-nniɣ ara." Inna-yas: "Anaɣ deg wasmi teǧǧiḍ tamurt-nneɣ tusiḍ-d ɣer dayini, iɛum-d yiwen waṭṭan inɣa akk iqjan n taddart, ama ɣas imir i d-caṭen imukar." Inna-yas wergaz-nni, inna-yas: "Ṣafi yemmut weqjun-iw daɣen meskin." Irra-yas Ǧeḥḥa, inna-yas: "Immut," inna-yas, "swaswa deg wass-nni deg wacu immut userdun-ik." Argaz-nni icɛel allen-is, inna-yas: "Wa immut daɣen userdun-iw?" Inna-yas: "Immut meskin s laẓ. Deg wasmi temmut tmeṭṭut-ik, ad s-yeɛfu Rebbi, ur ifi wara ibedden ɣur-s akka s-ifk ad ičč, ittenqas kra kra meskin, lemmi d ayen issufeɣ rruḥ." Argaz-nni sbajjew-d. Inna-yas: "Amek, amek, ɛiwed-d kan, temmut tmeṭṭut-iw?" Inna-yas Ǧeḥḥa: "Acu i k-yuɣen akka? Ur k-d-nnin ara? Yak meskin seg wasmi i yemmut Muḥend Akli-inek, nettat ur tufi iman-is lemmi temmut s leḥzen." Argaz-nni yebri lmakla deg ufus-is, ur s-iqqim ucemma. Inna-yas: "Ɛiwed-d, ɛiwed-d kan, ṣafi yemmut daɣen Muḥend Akli-inu? Ah, d twaɣit i yeḍran ur ɛlimeɣ." Inna-yas Ǧeḥḥa: "Tlawed ass-nni deg wacu i d-iwet akken ugeffur s ddeqs s lǧehla," inna-yas, "irab-d uxxam-ik, iɣli-d fell-as." Argaz-nni imir yeǧǧa-d lmakla-nni, yuzzel, iffeɣ-it leɛqel. Ǧeḥḥa imir yufa abrid, iɣli f lmakla-nni. Inna-yas: "Axxah, a yir amdan, ur yi-teǧǧiḍ ara ad ččeɣ deg lferḥ-ik, wellah ar ad ččeɣ deg twaɣit-ik." Nek zik-nni yiwen uqcic issejba ɣer lbir, iẓra-d udem-is din deg waman. Dɣa deg lweqt-nni ur sɛin ara akk medden lmeryaf. Yuzzel-d ɣer yemma-s. Inna-yas: "A yemma, walaɣ-d yiwen umakur dihin zdaxel n lbir." Tuzzel-d yemma-s ɣer lbir-nni, aziɣ ula d nettat d nniya. Tessejba daɣen kan, twala-d iman-is din akked mmi-s. Inna-yas: "Wellah ar d tidet," inna-yas, "yerna atan yewwi-d did-s yiwet n tmehbult." Nnak yiwen d afellaḥ iruḥ ɣer yiris ad inqec, ur iɛlim ara kan lemmi d-ineggez fell-as yiwen yekɛeb, ikerrec-it, irwel. Afellaḥ-nni imir meskin yuggad ad t-yaɣ kra, yuzzel ɣer ccix ad s-d-irqu, deg lweqt-nni ulac ṭṭebba am tura, ayen illan ad azzlen ɣer ccix. Lemmi yewweḍ ɣer ɣur-s, isteqsa-t-id ccix-nni, inna-yas: "D acu i k-yuɣen?" Afellaḥ-nni isetḥa s yini d ikɛeb, yuggad ur t-ittamen ara, iɛlem ur t-terra ara tayi. Iɛedda inna-yas: "Ičča-yi uqjun." Akken kan i yebda ccix-nni ireqqu-yas-d, afellaḥ-nni texdem deg uqerruy-is daɣen, inna-yas: "Ma ur s-d-nniɣ ara tidet, izmer lḥal ur tettsudd ara rreqya-nni." Inna-yas: "Ḥeqqa anɛam a ccix, ma tesseddaḍ-as-d akka kra n rreqya ikɛban, wellah ar wi icqa." Nnak yiwen iruḥ ɣer ugezzar, yuɣ-d lkilu weksum. Imi mazal isɛa xilla lecɣal nnaṭnin, ur ibɣi ara ad yuɣal imir s axxam, iɛedda iǧǧa-yas-t i umeddakel-is deg tḥanut. Lammi d-ifuk lecɣal-is, yuɣal-d imir ɣer tḥanut-nni ad yawi aksum-is. Akken kan i yewweḍ ɣer tḥanut-nni, inna-yas umeddakel-is, inna-yas: "Anaɣ aksum-ik ičča-it umcic." Argaz-a yeẓra-d din deg tḥanut amcic kan, yuzzel ɣur-s imir imir, issers-it f lmizan. Yufa yewzen lkilu. Iqleb-d imir ɣer umeddakel-is. Nni-as bɣiɣ tura ad tiniḍ ma la lkila-yin akk d amcic, anda la-t weksum? Ma la lkila akk d aksum, anda la-t wemcic? Nni-ak tella yiwet n terbaɛt akka imeṣyaḍen ruḥen ad d-ṣṭaden deg teẓgi, neɣ deg umadaɣ, neɣ deg lɣaba. Taswiɛt kan yeɛna-hen-d yiwen n yizem, ineggez f yiwen n imeṣyaḍen-nni, yeṭṭef-it. Ikemmec-it-id s ibackaren-is, qrib yewwi leɛmer-is, alukan mačči d imeddukal-is. Dɣa ḥuman-as i yizem-nni, wa yekkat s isɣaren, wa s yeblaṭen, wa s tyesrart, wa s tqabact, s iɣil i s-d-iserreḥ irwel. Qelben-d imir ɣer umeddakel-nsen, nnan-as: "Ah, tmenɛeḍ meqqar-a?" Irra-yasen-d akken ittergigi ur s-iqqim ucemma. Nni-as: "Wellah ar lḥemdulillah, teffeɣ salamat, yeɛṭikum ṣṣaḥa. D acu kan izem-nni wellah ar yexra-yi deg userwal-iw." Netta ladɣa wellah ar d netta i sen-d-ibran ḥaca-twen. Dima lwaḥid sseḍsayen iɣersiwen neɣ lḥiwan, nni-ak yiwet n tikkelt uccen d yekɛeb d yizem ruḥen ad d-ṣṭaden. Ṭṭfen-d azger lǧamus d teɣzalt d wewtul. Inṭeq yizem-nni, imi d netta i d agellid iɣersiwen, inna-yas i wuccen: "Ɛeddi tura kečč bḍu-yaɣ-ten-d." Inna-yas wuccen-nni: "Irbeḥ." Inna-yas: "Azger ay lǧamus d ameqqran, ilaq i umeqqran deg-neɣ, d agla-k kečč ay izem. Taɣzalt-ayi d agla-w, ma la d awtul-ayi d agla-k i kečč ay ikɛeb." Izem-nni ur s-yeɛjib ara lḥal. Immaẓ-d s ubackar-is, ifka-yas yiwet n tyita i wuccen-nni, iqreṭ-as aqerruy. Iqleb-d imir ɣer ikɛeb-nni. Nni-as: "I daɣ ttɛa tura bḍu-t-id kečči." Inna-yas ikɛeb, nni-as: "Azger ay lǧamus ad tefṭreḍ s yes a sidi. Ma la d taɣzalt-nni ad teččeḍ i yimensi, ma la d awtul-nni ad tesfiqeḍ ɣur-s leɛca ma telluẓeḍ." Izem-nni imir incerreh, nni-as: "Ba, ba, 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 i tessneḍ ay ikɛeb ad tebṭuḍ. Nni-ak islemden akka?" Irra-yas-d ikɛeb-nni, nni-as: "D aqerruy n wuccen-nni d-inṭeyyaren akken i yi-islemden a sidi." Nni-ak yiwen wewtul d ameẓyan imsaɛaf netta akked yizem ruḥen ɣer restaurant. Lammi d-qqimen ɣer ṭṭabla, yusa-d ugerṣun-nni ɣur-s, uxeddam-nni, issawel-d uwtul d amezwaru. Inna-yas: "Awi-yi-d taqerruyt n cclaṭa d teẓrudyat." Inna-yas-d uxeddam-nni: "Yerbeḥ, i urfiq-ik, d acu ara yečč?" Irra-yas-d uwtul-nni, nni-as: "Awah, wa ur itett ara." Iwhem ugerṣun-nni, nni-as: "Amek akka, ur illuẓ ara?" Awtul-nni irra-yas-d s zzɛaf, nni-as: "Aha berka ur keččem ara timkeččmin, awi-yaɣ-d ad nečč tessusmeḍ. Ziɣ d aɛeggun ay telliḍ. Lukan yelluẓ yeɛni yeǧǧa ad dduɣ did-s ɣer da d amiddur." Nni-ak yiwet n tikkelt deg lḥiǧ, yiwen lḥaǧ isla-d i yiwen zdat-s ideɛɛu zdat Lkeɛba. Irfed ifassen-is iqqar-as: "A Ṛebbi, tenɣeḍ-iyi akken immut flan mmi-s n flan." Wa i s-d-islan akka yečča-t-id wul-is, ibɣa ad t-isseqsi. Inna-yas: "Wa amek i yemmut flan ay tenniḍ akka?" Yerra-yas-d wayeḍ, nni-as: "Ičča alammi ittxem, iswa alammi irwa, iruḥ iṭṭes ɣer iṭij, idda leɛmer-is akken yečča yerwa yeḥma." Nni-ak yiwet n tikkelt deg lǧameɛ, ccix yettẓalla s lɣaci. Taswiɛt kan ixṣer-as luḍu, netta ladɣa ccix mi ara s-ixṣer luḍu, ur ilaq ara ad ikemmel. Ilaq ad d-isɛeddi yiwen ɣer deffir deg umkan-is ad sen-ikemmel. Akken i yexdem wayi. D acu kan win i d-ijbed akken ɣer deffir, aziɣ d ajdid ussan-nni i yebda taẓallit ur issin kra. Ibedd kan dinna yeṭṭalay-d ɣer ɣur-sen, nutni sneḥniḥen-as-d ad ifhem ad ikemmel, ur ifhim ara. Inna-yas: "Sneḥnḥet neɣ qqimet, d acu i ken-yuɣen? Yak ɛusseɣ-as amkan-is, imi ara d-yuɣal ad iẓer netta d acu ara ixdem." Yiwen ccix n lǧameɛ daɣen iqqim ittraǧu lweqt n tẓallit ad ikker, kra kan akka iwala-d yiwen wergaz d afuyan aɛebbuṭ-is annect-ilat ikcem-d yebda taẓallit. Irra-d lwelha ɣer tẓallit-is yufa ur ikenna ara s rrukuɛ. Iǧǧa-t lammi ifuk taẓallit iruḥ ɣur-s. Nni-as: "Nniɣ-ak a gma, walaɣ-k-id tettẓallaḍ ur tettrekkiɛeḍ ara, ur tkennuḍ ara, iwacu, d acu i d ssebba? Lawed mi ara tawḍeḍ ɣer rrukuɛ deg tẓallit-ik ilaq ad tesseknuḍ." Winna yerra-yas-d, nni-as: "Akken tettwaliḍ anɛam a ccix ur zmireɣ ara s ṭṭaqa-yi, s lufa-yi ufayeɣ akka. Akken ara ɛerḍeɣ ad sseknuɣ kan ɣer rrukuɛ i d-iffeɣ nnefs ay ixṣer luṭu ḥaca-k, ɛeddaɣ ḥebseɣ imir ur kennuɣ ara s rrukuɛ. Ama xir ad ẓalleɣ mebla rrukuɛ neɣ mebla luḍu." Akka aytma yessetma, d tayi d taseḍsayt taneggarut deg la vidéo wass-ayini. Tanemmirt-nwen d tameqqrant imi tellim did-neɣ almi d dayi. Ssarameɣ ad ɣ-tarum deg les commentaires anta taseḍsayt i wen-iɛejben akter n tiyaḍ. Ur tettum ara kan ad ɣ-tefkem afud s les j'aime, s les commentaires, s upartaji, s merci, akked l'abonnement ijdiden. Timlilit did-wen ɣer la vidéo d-iteddun ma yebɣa uḥnin, ǧǧiɣ-awen lehna.